Selamat malam, selamat berjumpa. Bersama kami, Lenong Rumpun Betawi Ribon. Lenong Rumpun Betawi Ribon di bawah pimpinan Bapak Dede Panjul. Asuhan Bang Depi yang didukung langsung oleh Mpok Bungsu selaku Ketua IPSI Kota Tangerang Selatan. Lenong Rumpun Betawi Ribon yang beralamat di Jalan Wisata RT 04 RW 13 Kampung Kebonduren, Kelurahan Ciputat, Kota Tangerang Selatan. Para hadirin dan para pendengar, ribuan terima kasih kami ucapkan yang sudi kiranya melangkahkan kedua kakinya untuk hadir ke tempat ini. Yang saya hormati Bapak Lurah beserta jajaran, yang saya hormati Bapak Babinsa, Bapak Binamas yang dari Polsek ataupun dari Koramil. Dan tak lupa juga yang saya hormati Bapak RW, Bapak RT, para tokoh masyarakat, para alim ulama dan khususnya ketua pemuda yang saya cintai. Hadirin, tentunya malam ini grup Lenong Rumpun Betawi Ribon akan menghibur Anda. Semua dengan sebuah cerita yang tentunya lucu, sedih dan serem. Kami datang serombongan bukan untuk menonjolkan kebolehan kami ataupun menunjukkan kesombongan para pemain kami. Kami rasa itu tidak sama sekali. Atas nama seni dan budaya, kami membaktikan diri di tengah kalangan masyarakat tanpa terkecuali. Baik, mengingat waktu yang sudah simponit malam, langsung saja kita saksikan Lenong Rumpun Betawi Ribon dengan sebuah judul Pusaka Membawa Petaka. Selamat menyaksikan. Cemong namanya, geradakan papan tempat tinggalnya. Sebelum Cemong menengok badai kawannya, gerak badan apa jadinya? Hah, hah, hah. Mantap. Ada lagi, Bang? Wah, hahaha. Ah, capek juga. Cukup Cemong mengeluarkan pendapatnya. Baik Cemong menengok badai kawannya. Jago mencak lah. Enggak ah. Jago ya. Jago emang. Kalau jago mah mencak lah. Orang gak tahu kalau gue udah penampilan begini jago. Terus sama kemencet gak tahu. Abang jago ya? Jago, ya lah orang kata gue mah jago. Yang sering diadu di kalangan. Buset, itu mah ayam. Jago gue mah. Kirain bukan. Jago gue mah. Kalau jago mencak lah. Males gue lagi males, budakan amat. Jago ya? Jago. Coba mencak. Gogah. Jadi nggak mau. Gogah. Emang apa nggak mau? Ya lagi baju gue begini, gue megang golok, pangsi. Tahu orang gue jago. Ya elah, terus sama kayak mencak gak tahu gue jago. Ya berarti bukan jago. Buset apaan? Yang namanya jago mah keluar perkenalan mencak. Ah, terus sama kayak mencak. Bisa gue mah bisa, udah. Bisa mencak. Bisa gue mah. Coba. Ah, gue budak. Iringin kali bang, diiringin. Orang bakalan bisa ngiringin gua. Wadah. Orang bakalan bisa, orang bakalan. Al-Fatihah. Buset. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Siapa yang mati? Bismillahirrahmanirrahim. Perasaan gua kemarin kagak ada tadi. Tadi minta diiringin. Jadi jago wajib gitu mencak. Lah ya mencak. Bener lu bisa? Bisa. Tukang tabuh saya mah profesional. Bener nih. Lah iya. Lu jangan bikin sakit hati gua, begitu gua mencak orang bisa ngiringin. Ya iya, coba dah. Bener nih. Iya, bang, teman saya mau mencak, tolong tabuin bang biar bareng. Nah, iya. Bareng. Iya, kalau mencak mah. Pokoknya gua mencak, pukulan gua nebak kemana, ikutin. Ikutin ya. Bang. Maunya diikutin apa dibarengin? Ikutin dulu. Diikutin. Bang, ikutin bang kalau teman saya mau mencak. Buset! Buset! Ikutin bang. Maksud gua bukan lu ngikutin gua kemarin mencak, bukan. Bego amat sih. Nih. Begitu pukulan gua nabas, bak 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 bak. Musik. Oh, pakai musik. Lah ngomong. Marah mulu. Bang, musiknya iya, biar bareng. Ikut pukulan gua. Bego. Hah? Hebat kan tukang tabuh saya? As. Sialan amat sih. Hebat kan bang tukang tabuh saya? Lu bego banget. Bukan mukulin gua. Pukulin alat musiknya. Oh, alat musiknya. Abang kagak Gua mukul, ngomong. jabrat, tak, gambang masuk. Satu. Romong, nah terus satu gendang. Ya udah coba lagi dah. Begitu. Ya coba lagi. Satu-satu. Satu-satu bang. Bego amat sih pada. Tadi abang minta satu-satu. Maksud gua satu-satu bukannya atuh. Gua mukul, plek, ya ilah gua mukul satu. Gampang atuh. Dung dung dung, dung. Ya ilah. Orang ada runtunannya pisan musik. Oh biar bareng kali. Barengin, mainin, barengin. Gua nih pukulan gua masuk. Jabret. Deng, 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 dong. Iya. Mainin. Ada bang Alat musiknya dimainin main, bang. bukan pukul atu-atu. Mainin. Siap. Ya. Emang hebat ya tukang tabu saya. Senang banget bikin ampukan gua kumat. Ngapa kalau Yalah, makin pancak nangis? Musik, pancak musik bego amat sih. Maksud gua mainin, bukan main digelundung-gelundung ini begitu, bukan. Musiknya bareng. Bareng gua main blak blak bang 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 gua. Oh berarti biar bareng Elunya ya. yang bikin gua marah-marah. Siap. Ya ilah, disuruh bareng udah bareng semua. Lah nadanya pakai nada ngapa? Iya. Lah iya jali-jali, kobin. Elunya, gua udah bener. Iringin, pakai jali kobin. Iya, jago. Yang gua, ini bener nih. Oh iya, yang namanya jago ngenalin diri dulu. Oh begitu ya? Salah gua. Ngenalin diri dulu. Bener nih mak, ini baru bener nih. Mewok panggilannya. Jago yang kagak ada duanya. Bewok cari makan, ngerampok, ngebegal, ngebunuh. Emang itu udah kerjaannya. Baik, sebelum bewok, tunggu kawan, gerakin badan. Apa jadinya? Ah! Rupa-rupanya. Luar biasa. Sungguh luar biasa. Oh, baik. Sebelum tunggu kawan. Gua duduk dulu. Mana ya si air? Waduh, ini nih rumahnya kawan kita. Bos pulang, gua mau ngetes dulu. Masih ada kali ini permainannya. No, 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 no. Taruh, golek, golek, taruh. Buset deh. Golek, taruh, golek. Buset. Galak banget. Merinding gua. Wek, wek. Wih. Untung kagak kena. Buset dah. Wok, Siapa lo? I'm Cemong. Siapa? Cemong, Wok. Cemong. Iya, Yang bener. iya benar. Ah, bukan cemong nih. Siapa? Cemong kali ah. Iya emang cemong. Eh, Wok. Pengumuman, pengumuman. Ah, cemong. Ah, apaan tuh? Buat para pengendara yang ada di sebelah kanan jalan, harap Aduh. motornya diparkir di sebelah kiri karena mengganggu orang yang mau lewat. Aduh. Demikian, terima kasih. Lagi Eh, cemong. cemong. Eh, terbalik, Wok. Ini, Wok, weh. Ini aku. Aku. Cemong. Iya. Eh, Jangan ledek gua. siapa yang mau ngeledek sih? Itu salaman. Ya lu yang lewatin. Boga banget. Ayo. Cemong. Iya, saya. Ayo. Salaman lagi. Iya, dilewatin gua. Cemong. Wok, gua di belakang. Udah ngeledek gua lagi. Wok, muka lu kayak bayi, Wok. Oh, bayi bocah. Bukan bayi monyet. Setan. Lu monyong-monyong apa? Ngomong-ngomong, Iya. yang monyong mah, Wah. tuh monyong. Lah ngomong-ngomong, Lu kemarin mau ngapa? Eh salah. Bujuk buset. Lu yang Lu ngomong. datang ke rumah tangga gua. Lu Iya. baru mau ngapain? Gua mau kemari. Iya, Gua mau nemuin lu. nemuin gua. Iya. Oh, jadi lu selama ini cuman mau nemuin gua? Iya. Oke kalau begitu, kalau ada keperluan silakan. Silakan. Masuk. Ayo. Eh kaki gua kemana, Bok? Atuh. Ini atuh doang, Bok. Nih kaki gua nih ngatu tuh. Udah lama kagak ketemu bikin jadi bego aus cemong. Gua ilah, Bok. Bukan gitu doang juga ah. Duduk. Lu semosi mulu. Boleh jadi emosi gua mah. Eh, Gua mau ke sini, Wok. Lu pakai jatuh, Wok. beneran mau pinggang gua mau ngedak. Lu ngapa? Buset bewok. Mainnya golok mulu. Masukin. Gua kemari Ya, ada maksud. Maksud lu apa lu datang ke rumah Nih tangga gua? makanya gue pengen ngomong sama lu. Ah, Kan lu belum tahu nih gue kemari. iya emang belum tahu. Makanya gue kasih tahu. Nah, lu mau kasih tahu nih gua. Iya, kan Ah. belum tahu. Emang gua belum tahu. Nah, di sini nih gue mau ngomong. Oh, Gue lu mau kasih tahu. gua? Iya. Kasih tahu gua dah. Iya, ya itu begitu tuh. Ya. Lu lagi ngomong apa sih, Bang? Iya, gue juga kayak begitu. Lah ngasih tahu. Nih. Ngubeng-ngubeng dikasih tahu. Maksud gua kemari, kedatangan kemari mau mempertanyakan tentang persatuan dan kesatuan kita. Oh, lu nyapa ke rumah gua? Iya. Silaturahmi ke rumah gua. Emang gua. Nah. Ya ilah udah. Mak lu, Mong. Useh. Kadang-kadang Apa? kalau udah mangap susah baliknya. Emang. Iya. Ya. Lantaran hurufnya duit. Saya anjay. Oh, lu mau ke rumah tangga gua? Ya. Lu mau ngasih tahu dengan keadaan lu selama ini? Iya. Karena lu mau datang mari. Gua mau datang ke sini. Lu mau kasih tahu. Iya. Sebab gua nggak tahu. Benar. Gua tahu dari mana? Iya kan gua kagak tahu. Lalu belum ngasih tahu. Iya, makanya gua ngasih tahu di sekarang nih. Tujuannya apa? Ya tadi yang tadi Apaan yang tadi? tentang persatuan dan kesatuan kita yang zaman dahulunya. Oh, gua baru nguteng. Iya, kan dulu kita pekerjaannya kayak gimana sih? Iya. Ngerampok, begal, semuanya. Itu emang kerjaan kita sehari-hari. Iya, kerjaan lu. Kalau gua mau bukan sih. Lalu apaan? Ya gua mah nyari rumput apa. Lah, lu kan nama persatuan gua. Iya. Emang kerjaan yang rempok, begal, ngebunuh. Nah, itu tuh. Cuman lu mau memperkosa. Nah, itu kalau di situ tuh. Gua Kalau mau doang. jadi apa? Ah, apa? Apa? Lah ngapa lu? Lu ngapa? Lu mau nanya persatuan? sama Iya. Gua. Iya. Ayo, Cebong. ada apa nih? Ya. Begini. Gua juga udah lama. Iya. Rumah tangga gua sama rumah tangga lu sama kehidupannya. Sama, benar. Ada beras kita makan bersama. Gua ada nasi gua makan, beras orang gua makan. Iya. Biarin lu mah minum, gua makan. Iya. Gua kembung lu kenyang. Iya. Setan lo. Buset. Bagaimana nih? Pendaringan di rumah tangga gua juga lagi kering. Iya. Bini gua marah-marah mulu. Emang kebiasaan. Terus Lantaran orang punya beras. ah. Lantaran gua ke rumah bini muda terus. Ya, ah. Bagaimana? Buset. Gimana ini? Jadi begini, yang tua bukan gua doang. Iya. Lu tahu kan? Tahu. Iya. Di atas gua masih ada lagi. Oh, masih ada lagi. Pimpinan kita. Oh, pimpinan kita. Iya. Siapa? Yang udah lama. Emang Oh. lu lupa namanya? Lupa gua namanya. Sama kalau begitu. Goblok. Ya, gua nggak jadi benerin mulu, Wok. Iya. Emang begitu lu kalau udah ketemu gua. Ayo, gimana? Jadi begini. Maksud gua juga mau ngajak lu nih. Ya, Bagaimana persatuan kita yang selama ini udah mulai renggang. ya, begitu. Gua juga punya keinginan kita bersatu lagi. Oh, begitu. Dan gua juga nggak bisa Memutuskan. memutuskan pendapatnya. Ya, Kita masih punya pimpinan. ya berangkat. Dia yang bisa memutuskan. Iya, benar. Bagaimana persatuan kita? Ya, Kalau begitu, jangan lama-lama di rumah tangga gua. let's go. Berangkat juga Ya, sekarang. ayo, OTW. Dul Petong punya peluru 12 kantong. Jauh gua tembak, dekat gua potong, bangkainya orang mari yang gotong. Kobar asal wetan, siang malam adanya di hutan. Ini hari baru kelihatan begal rampok dia punya buatan. Baik, mengingat Kobar, 18 tahun menjadi seorang penyamun. Sebelum kedatangan anak buah, tunggu dia punya apa. Baik, gerakin badan apa jadinya? Cukup gua tunggu kawannya. Rumahnya di mana? Bang, begini caranya nih. Tuh, begitu. Iya, ayo jalan. Ini. Lu ngapa jadi belakangan, Wong? Lu ngapa jadi duluan? Lah kan kata lu gua suruh duluan. Gua yang duluan ngapa lu jadi What? Jangan bersisik di depan rumah tangga gua. Buset. Buset. Lah pimpinan kayak ikan bersisik. Makanya. Ada juga jangan berisik. Siapa lu? Siapa lu? Ah, tuh. Lah saya. Lu siapa? Kalau lu musuh, masuk. Kawan ini mah kawan. Kalau kawan, pergi. Gua sama kawan. Coba gua yang samperin. Lu apa gua? Lu kawan. Ya. Coba Gua samperin. Nih rumah pimpinan. Bapak, Hei. Siapa? Lu siapa? saya Cemong. Cemong. Cemong, Pak. Malah bau iler. Buset. Bau naga. Pimpinan kita harus salah. Iya, gua lu dah. Kok pimpinan kayak blangwir? Iya, emang begitu. Lah, mulutnya begitu gua kali kalau di kuar api mah kuar bara. Aneh ya. Ah, iya, coba dah lu anu. Udah lama pimpinan nggak Lah, emangnya gua gak punya ilmu apa ya? tahu. Naga kali. Assalamualaikum. Ya. Siapa lu? Ya bang, Yuk. ini aku. Aku siapa? Aku. Siapa? Aku. Aku. Iya. Mundur 3 langkah, gua mau keluar. Ah, Mundur, Wok. 3 langkah. Tuh, 2, 3. Udah. Nah, kan gua bilang keluar. Nggak rasa lu, Wok. Weh, Gua bilang apa? Lawan, Wok. Awas. Iya, terus, Wok. Nah. Ajar, Wok. Bunuh, bunuh aja. Matiin. Ah. Gua bilang apa, Wok? Gua bilang juga jangan diketok. Lu ketok, bego. Gua bilang bego, bego si bewok. Hai. Ngapa lu? Lu kenapa, Wok? Sini. Ya elah, kesian amat anak gua. Lu gak bikin goblok amat, Wok. Lu ngapa kalah? Gua malu orang banyak banget. Lalu kan pimpinan masa kalah? Orang mah begini nih. Ya. Lu ngapa, Wok? Iya. Nah, ini Tuh. temen nih. Tuh namanya kawan tuh. Iya, begitu. Terus Bukannya begini, emang gua anak kucing. Meh. Buset deh. Wok, rambut gua. Malah kayak begini. Lu bikin malu gua baik. Lah malu-maluin bagaimana? Wok, kita mah asal udah di atas panggung. Iya. Ilangin urat malunya. Iya. Lu harus tahu gue di belakang. Iya. Urat malu gue putus-putusin. Oh, paham. Lantaran ngomong begitu, bego. Lu nggak stres, Wok. Sekarang gua giliran gue, Wok. Giliran lu. Gue pengen tahu. Pak, Pak. Bos, bos. Mak, mak. Bucuk buset gede, Wok. Ih, serem. Bucuk gede banget. Ah, Ini susah banget sih. Ntar gue lawannya. nih pimpinan kita ini. Halo, kawan. Biar udah lama persatu. Hey, gimana? Cemong, cemong. Emang Iya. Cemong. anak gua. Iya, bener. Yang dulu. Iya. Nah, begini nih. Ngapain capek-capek berantem tolol? Lu ngapa, Wok? Buset. Nih pipi gue udah hitam sebelah, Wok. Lu pakai Jago, tampang. jago. Orang pada tahu sini pukulan lu kenceng biar kata kecil juga. Oh, begitu. Ketemu pimpinan, Ah. gebrak. Oh, gebrak. Lah. Bang, saya cemong. Ya. Buset, lembek amat jadi jago. Ya udah kalau gitu gua gebrak. Gebrak. Ya, buset. Ono. Wah, wah. Bewok. Kalau gua udah kelamaan tawa benerin ngapa tutup. Hei, Gua kan capek. Wok sama aja gua lawan raksasa. Bang, siapa lu? saya, Saya siapa? saya bewok. Oh, bewok. Bewok. Pimpinan gua jadi Jadi gimana, Wok? Salah. Bang. Lu? Oh, cemong. Hei. Bewok, kawan gua. Bang. Ya elah. Tolol sih. Salaman di bawah salaman nggak kayak lewat mulu. Tinggi gede bener pimpinan. Bikin orang ketemu jadi begini badan. Bang, Apa lu? abang badan gede begini mandi pakai minyak tanah. Direndam. Ya. Setan lu. Buset. Hei, bewok. Ah, Cemong. cemong. Kedatangan lu emang boleh gua rep-rep. Dari kemarin. Arep, arep. Pimpinan gua bego amat. Pimpinan. Arep, arep. Arep, arep. Gini, Bukan direp-repin. hebat juga lu. Ya, bukan hebat lagi kan anak gua. Kan anak gua abang. Hebat. Emang ketahuan ampak. Lu kalau gua lihat-lihat penampilan lu keren juga. Iya. Belah. Penampilan lu kagak lain kagak bukan kayak pelatih anjing laut. Begini. Awas lo. Maksud kedatangan saya begini, Bang. Masuk kedatangan lu. Duduk. Gua yang nyuruh, rumah gua. Duduk lu. Duduk, Bang. Kurang maju. Iya. Gini kalau dia set. Habis bangku. Terus aja, Wok. Masih kurang juga, Wok. Kita kan harus sama pimpinan. Tidak. Pimpinan gua bikin bego bae. Gua duduk udah anu. Lah mungkin anu aja. Terus no. Lu kalau nyebur apa kagak bahaya? Ya. No, lu lihat no, nyungsep ke bocah. Hehehe, lu pada ketawa. Sini, Wok. Gua kasih tahu lu berdua. Kedeketan ya. Hah? Apaan? Kejauhan. Kejauhan, Pak. Lu aja sono nonton depan polsek. Iya, situnya kejauhan nontonnya. Orang mah kemari, kemari. Jadi kedeketan kalau di sini. Bewok, cemong. Sekarang kedatangan lu udah gua tauin. Maksudnya yang gua belum tahu. Duduk, Duduk, duduk. Lu duduk. Duduk, duduk. Duduk, Bang. Duduk. Ya, minggir. Iya, bagaimana nih? Kita kan selaku tamu. Ya nih, kita mah kan Tamu. Pimpinan. Tolol banget lu. Apa sih, Bang? Lu marah-marah mulu. Gua pimpinan lu, lu jatohin tau. Puasa kali gede badan doang, eh gede ambek juga. Lah. Ini bangku punya siapa emang? Bangku gua. Bangku abang. Bangku gua depan rumah tangga gua. Bangkunya ada berapa? Dua. Tamu? Dua. Ada apa salahnya sih duduk berdua? Iya. Lah, Ya, kalau tuan rumah mah ngalah ya. yang ngalah. Ya, Gua tamu. duduk di bawah jadinya. Iya. Kepintaran lu pada. Lah kan abang yang ngajarin. Sekarang lu bangun. Ya. Kau gak usah pakai duduk. Ya. Sekarang tujuan lu apa? Datang ke rumah tangga gua. Begini, Bang. Makasih ya. Kalau ada banyak. Siapa tuh? Siapa? Oh, si Roy. Anak kampung sono. Iya. Iya dah biar sehat. Set, rokoknya baru. Apa itu, Wok? Jaga. Jiga, tolol. Lu sekolah di pohon bambu ya? Roy, Roy. Gua kasih tahu Roy. Nih kalau dapat saweran, alhamdulillah, wah syukurilah. Ya. Kalau ada mah tambahin lah. Ya. Waduh. Ya. Pimpinan gua medit juga ya. Diisep dewek-dewek. Gua kemari. Lu mau? No, Madura banyak. Buset. Gua datang kemari. Kali mau dibagi gua. Apa maksud lu? Pasir. Gunung Sindur pasirnya kuning. Maksud lu apa? Uget-uget dalam kelaras. Terus? Bangun tidur pala gua pening. Iya. Mikirin bini nggak punya beras. Waduh. Jadi lantaran bini lu kagak punya beras lu datang kemari. Lah iya. Lu kan anak mandor Boni. Iya. Biar kata badan lu kecil tapi berani. Ah, emang bener. Lu di luar kagak takut sama komedi. Ngapa di rumah lu takut bini? Bagus. Mong, mong, mong. Gini, Bang, si Cemong emang anak mandor Boni. Ngapa? Kan Apa tahu lagi? rumahnya Deda Prigi. Betul. Boleh jadi si Cemong takut bini. Kenapa? Dia takut malam Jumat harus dibagi. Iya. Betul lu bewok. Lantaran malam Jumat lu takut kagak dibagi. Jadi begini Bang, duduk lah. Ya. Dulu. Jadi gimana Cemong bewok? Gini Bang. Ini bangku sempit amat. Iya emang, bangkunya kekecilan apa orang gede duduk. Ada polisi, ada polisi. Emang apa? Mana? Ada polisi. Apa? Ah, di polsek ada polisi. Setan. Ya. Lu diam. Ya, Gua yang pinter ngomong. ya, terus. Gimana? Baju kita kembar, Wok. Iya. Beli ini? tanah abang lu ya? Jadi begini Bang. Gimana? Maksud kedatangan saya ke rumah abang. Maksudnya apa? Abang kan selaku pimpinan. Betul. Cemong datang ke rumah tangga saya. Iya. Dia mau ngasih tahu saya nih. Ngasih tahu lu. Iya. Bagaimana kita ngasih tahu ke pimpinan? Kasih tahu gua. Karena abang belum tahu. Gua belum tahu. Ini pesen kata-kata dari si Cebong. Ya, gimana? Saya tinggal nyerusin. Terusin. Nyambung lidah ke abang. Boleh. Apa kata si Cemong? Kata si Cemong begini. Iya. Abang kan belum tahu maksud kedatangan saya. Belum tahu. Dari mana abang tahu? Dari mana gua tahu lantaran lu belum ngasih tahu. Nah iya. Abang tahu dari mana kalau saya belum kasih tahu? Gua belum ngasih tahu. Iya. Makanya gua nungguin lu biar gua tahu. Saya datang kemari. Lu datang kemari. Lantaran si Cemong mau ngasih tahu. Lu mau ngasih tahu gua. Iya. Biar gua tahu. Sebab saya juga belum tahu. Bilang aja keperluan kita ngapain di sini? Lah gua kan nyambung lidah. Iya, kelamaan. Dari tadi tahu. Lah emang katanya lu mau ngasih tahu? Ya, udah cepat. Gua ngasih tahu juga. Emang tahu dari mana, Bang? Lah gua belum tahu karena lu belum ngasih tahu. Nah, begini, Bang. Apa? Karena si Cemong susah ngomong. Ya. Sayang rada tua. Biar lu yang nyampein ke gua begitu. Gini, Bang. Sampein, Wok. Masalah persatuan kita yang udah lama. Oh. Bubar begitu saja. Jadi lantaran persatuan kita. Iya. Yang dimana kerjaan kita ngebegal, ngerampok, memperkosa orang, Nah, emang itu udah kerjaan cari kita. makannya. Lu tahu 18 tahun kita sebagai seorang penyamun. Nah, bener. Di mana ada rumah orang kaya, nih kita. Gua tahu gambarannya. Oh, lu punya gambaran? Punya gua gambaran. Di mana? Mana? Gua nemu di jalan. Oh, lu nemu di jalan. Iya. Ada mobilnya? Gambaran apa? Ada mobilnya. Ada. Banyak. Ada banyak. Rumahnya gedong. Gede. Wah, ini. Kapan waktu kita berangkat ke rumahnya? Mong? Bagaimana ini? Tak dulu, itu Ah. gambaran-gambaran rumah. Iya, gambaran rumah. Iya, gue lihat, gue baca. Almenak. Bujuk buset. Maksud lu mah gambaran yang di koran? Iya. Bego. Gua kata juga apa emang kawan kita mending bontot begitu. Sekarang begini. Kudu Bewok, jelasin. Cemong. Ya. Gua lihat di daerah Ciputat ada rumah gedong, mobilnya banyak. Ah, itu dia ini. Lu kok gak usah pakai lama di rumah tangga gua. Ah, Mendingan bener. kita paranin ini hari Ah, juga. iya. Berangkat. Berangkat juga Berangkat. dia. Berangkat. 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 Baik. Baik. Matiin. Udah lu berangkat sana. Baik. Mat Cemong kawal dia punya anak buah. Matroji seorang keamanan genteng muda dari Tegarotan. Ah, baik sebelum Matroji tengok pekerjaan gerak sedikit pendapat apa jadinya. Saya rame banget. Gua ada yang ngawe-ngawein. Siapa itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya rame banget, Bang. Bu. Bang. Pada ngapain? Saya nonton lenong. Saya. Tahu nggak kalau saya berdiri sini jadi apaan? Hah? Pembantu? Ih, sotoy. Lah. So tahu banget saya pembantu. Saya, lah tukang kebun. Saya udah dibacain baik. Dah, begini dah. Saya mah nasib jadi tukang kebun. Kerjaannya nyapu. Buset sih lo amat ini. Aduh. Apa ini? Perhatian, perhatian. Ah, ada apa Bagi pemilik kendaraan Mitsubishi Expander dengan plat nomor 1673 TJK Diharapkan memindahkan kendaraannya. Wah, pindahin tuh. Dikarenakan ada hansip kegencet. Lah, buset. Lah hansip ngapain nongkrongnya di belakang mobil? Lah tahuan mobil mau mundur, dia di belakang. Kurang kerjaan banget hansip ya. Hah? Lagi kencing lah, kencing mah tempat yang lain kayak ada, Bang. Iya, saking kebeletnya begitu jadi belakang mobil. Perhatian, perhatian. Apalagi nih? Bagi pengguna jasa kereta api, Wah, buset. Kereta api emang lewat mulai sini? hari ini kereta api jurusan Tanah Abang Kebayoran tidak lewat Legoso. Ini emang kagak. Buset. Lah gimana sih lu ngasih pengumuman? Lah kereta lah lewat sini. Aduh, ah? Ya iya, cuman bang diumumin. Lah orang kagak lewat. Ampun dah. Marah-marah mulu ya. Ya bisa lu ngasih pengumumannya. Kagak jelas banget. Abang sebagai apa sih, Bang? Saya mah sebagai preman rumah juragan saya. Buset. Buset. Yang namanya preman mah ada bewoknya, muka dicoreng-corengin, pakaian hitam-hitam. Kagak ada, Bang, preman yang kayak galon aqua. Buset sampai batuk gua dikata galon aqua. Brengsek banget. Lah, emangnya mengapa bang saya kayak galon aqua? Lah itu mana bentet-bentet. Buset. Lu so tau banget lu. Mama lah, lu kata gua dikata galon aqua, mama girang banget buset. Parah. Abang gajinya berapa duit kerja? Saya kerja di sini. Iya. Saya mah kerja di sini. Gaji saya 10 juta, Bang. Wih, gede kan, Bu? Ya gede ya. Ya gede. 10 juta. Saya ada kerjaan, Bang, kemarin di Jakarta. Abang nawarin saya kerjaan. Iya, kalau mau mah kerjaannya gampang, sehari 200.000. Sehari 200.000. Nah, mantep nih. Kalau gitu mah gue pindah begini mah. Kerjaannya gampang. Gampang kerjaannya. Timbangan menyon-menyonin kaleng. Menyon-menyonin kaleng. Iya, Sehari 200.000. 200.000. Iya gampang itu mah. Ya tinggal gue injak-injak doang. Ya rusak dagangan orang. Tuh saya mah ada yang mau modalin. Ya iya kalau diinjek-injek mah rusak dagangan orang atuh. Iya kan dimenyon-menyonin, diinjek. Ya kalau begitu mah dagangan orang rusak. Ya diketokin kali. Jadi kalau misalnya ada kaleng abang menyon. Hah? Asal ada kaleng abang menyon. Iya lo kalau ada kaleng gue menyon begitu. Ada kaleng gue menyon, ada 200 kaleng setruk wah begitu. Buset, lah ngasih kerjaan yang bener lah. Marah mulu, lahirnya bulan mulut kali ya. Buset, lahir bulan Sapar. Mulut. Apa iga jarang? Buset, udah bang, ini gak jarang mah saya kesarapan mulu. Aduh saya, dia mah macem-macem baik nih. Aduh, Ada kerjaan lagi. Kerjaan apa lagi? Itu di Plaza Ciputat. Di Plaza Ciputat? Iya. Apaan tuh deket mah ini? Kerjaannya gampang, namanya di situ banyak pertokoan, tinggal ngeluar-ngeluarin barang doang. Wah, enak ini Kak. Kerjanya mah kagak ribet berarti, ngeluar-ngeluarin barang doang ya? Iya kagak berat, timbangan ngeluarin barang doang sih. Cuman agak murahan ini mah. Agak murahan nggak apa-apa dah, cuman ini mah. Sehari timbangan 70.000. Sehari 70.000 cuman ngeluar-ngeluarin barang doang. Iya. Ya mau bang kalau begitu mah. Iya ntar asal ada orang lewat abang keluarin barang. Ya. Ada orang lewat saya keluarin barang. Iya. Ada orang lewat saya keluarin barang. Bu, lihat bu barang saya gitu. Daglok lu mah. Lah ada ya saya, gua diselepet sama bocah begitu mah. Ya paling dipatokin ayam jago. Buset. Bang, gua mah begini-begini juga orang berpendidikan. Oh, orang berpendidikan. Lah gua mah orang berpendidikan. Lah gua mah kan D3. Udah gak ada gelar D3-nya. Iya, Di D3. sarjana kali ya. Lah itu mah sarjana mah pakai kuliah. D3 ada tiga suku kata kali ya? Ya iya ada D3. Apa itu? D yang pertama. D yang pertama. Dangdang. Dagdag. D kedua ding-ding. Dik-dik. Yang D ketiga doang. Doang. Iya jadi dangdang ding-ding doang gue morak mana-mana. Buset. Ya kalau emang nganggur mah ya bilang be nganggur. Lah iya lu begitu doang marah. Ya boleh jadi kita sewot. Lah. Kalau misalkan abang orang berpendidikan bang, saya mau ngetes abang nih, kita main tebak-tebakan yuk. Cielah makin ngasih tebak-tebakan, apaan tebak-tebakan lo? Ikan-ikan apa yang matanya 6, Bang? Hah? Ikan apa yang matanya 6? Iya, ikan apa yang matanya 6? Ikan apaan, Bu? Ikan yang matanya 6 ikan apaan? Ada yang tahu agak? Kalau benar saya kasih duit 200. Oh, dikasih duit 200, ikan apaan? Iya katanya cash nih. Tuh, ikan yang matanya 6. Ada yang tahu nggak? Ayo ada yang bisa apa kagak ikan yang matanya 6? Ikan lele. Salah, lele 2. Lele 2. Ikan emas. Emas mau di mana-mana matanya 2, Bang. Emas 2. Ikan bandeng Lah ikan bandeng 2. 6 dari mana sih? 6. Lah 2. Lah kalau sekilo 3 bukannya 6. Buset. Ya iya pokok. Ikan bandeng sekilo 3 ya 6 matanya. Marah mulu ya. Lu bukannya marah gue sewot. Nih, karena udah main tebak-tebakan. Iya. Gue juga punya tebak-tebakan. Punya. Biarin kita main di hewan. Hewan lagi nih. Hewan lagi. Apa itu dia? Hewan-hewan apa yang E-nya 3? E-nya 3. Bebek, Bebek 2. entok, Entok ato. kebo, Kebo, kebo ato. Depi. Di mana-mana mah hewan kagak ada yang huruf E-nya 3. Ada. Apaan? Kodok. Lah kodok lima ada E-nya. Ada. Oh, semua. Leh, lu dengerin. Iya. Sang kodok sang kodok. 3 kagak tuh? Buset, gua kalah di kodok. Lah tadi gua digorohin di bandeng. Di mana-mana kayak itu lagunya bango, sang bango, Lah, buset udah. Lu Lebah. ngapa kinjak? Lah banyak ya. Lah, lihat tadi gua kalah di bandeng enak aja lu kalah di kodok. Ya masih lu menang lawan gua. Lah, Depi, gua punya tebak-tebakan lagi. buset tebak-tebakan mulu. Ini mah bukan yang ngomong jorok ya. Lah, bukan ngomongin jorok. Kalau kambing berak kakinya ada berapa? Kambing berak. Iya. Kambing berak kakinya 4. Ih, salah. Ini salah dari mana? 4. Lah 12 di mana-mana kambing berak mah. Lah 4. Kambing, 12. coba kambing. Kambing Berapa kakinya? 4. Embe, 4. rak, 4. kambing berak. 12. Nah, Lu kalau ngomongnya jangan diruntunin, disambungin. Lah itu mah kambing, embe, sama rak. Lah ngapa jadi kambing berak? Nah sekarang saya mau nanya lagi. Apa lagi? Nih alhamdulillah ya panitia hari ini hebat namanya. Iya ini acara apaan sih ya? Bikin acara festival golok tradisional. Oh festival golok tradisional bener bang ini. Sekaligus dalam rangka hari ulang tahun Kelurahan Pisangan yang ke-43. Oh jadi ini hari festival golok tradisional sekaligus ulang tahun Pisangan yang ke-43. Oh Iya. tepuk tangan dong buat ulang tahun Pisangan nih. Wah Kelurahan Pisangan mantep banget ini mah acara. Wah terima kasih buset teprokannya banyak banget. Terus? Jadi begini bang, tempo hari panitia hari ini datang ke rumah saya. Iya datang ngapain? Bang Panjul saya mau nanya kalau bikin acara biar kagak hujan bagaimana? Bang Panjul kalau bikin acara ya biar kagak hujan bagaimana? Iya. Terus? Ya saya jauhin. Bagaimana? Bang kalau misalkan emang mau kagak hujan cari anak kodok. Oh jadi kebetulannya bang cari anak kodok. Iya sebab anak kodok kan suka manggilin hujan. Benar anak kodok suka manggilin hujan. Iya cari anak kodok. Cari anak kodok. Kalau udah dapet anak kodok naik ke pelampang panggung. Naik ke atas pelampang panggung. Iya cari tali biar panjangan dikit. Cari tali. Iya. Terus? Iket itu Iket. kodok biar kenceng. Iket tuh biar kuat. Wah. Insya Allah biar kata udah mendung, udah petir, udah geledek, mual bakal turun. Kagak bakalan turun itu hujan. Kodok. Ya hujan kan tadi kan suruh katanya ngikat kodok di atas pelampang. Iya biar kuat. Iya kagak bakalan turun hujannya. Kodok. Lah kak kodok. Lah kan yang gue iket kodok. Set iya. Sampai hujan deras juga itu kodok kagak bakalan turun. Ya hujan mah hujan ya paling banjir. Buset. Kurang kerjaan banget dah dia mah. Marah mulu ya. Buset, kalau jadi gue marah. Aduh ini teman gue mana ini? Abang kerja dewek. Berdua. Sama siapa? Lah sama teman saya. Oh ada bininya. Iya. Ya udah dah. Mana ini bocah? Dah. Buset. Blaem blaem. Mik lu mana mik Indah? Pakai mik. Buset, lu ngomong orang kedengeran. Buset, lu mah lapar makan nasi mah Indah. Ambil mik. No. Hah? Apanya dua? Halau, halau. Perut. Oh, mulut gak ada perut. Saya lagi pengen perut siapa ini? Lu lagi ngomong sama siapa sih? Berisik banget dari belakang gue dengerin. Lah sama temen gua. Mana temen lu? Lah, Kira. tuh temen gua tuh. Buset lah, Buset, temen gua tekek. kali. Temenan sama tekek. Kira. Eh, Wah, enggak, kalau bunyi tekek, kalau kata orang dulu bagus nih. Oh, ada bagus. kaya sama miskin. Oh begitu, dihitung. Heeh, nih. Apa? Kaya. Buset. Tekek. Miskin. Tekek. Kaya. Tekek. Miskin. Lah abis. Lah, udah. Mana? Lah tek lempengan gua miskin lagi. Ya, ilah mana pantes banget miskin. Ada lagi nih kayaknya Manina nih. Dek. Wah. Nah, Wugo. nih, kita balik nih, Balik, bener nih balik kita nih, balik. balik Tadi kan nih. dari kaya, Ah-ah, sekarang dari miskin. boleh. Tekek. Miskin. Lah ya abis Lah, juga. buset atu. Cekak amat tekek cuma Lah, atu. Lah tekek atu bunyinya. Bilangin tuh tekek lama-lama gua bakar nih. Lah, Jadi iya. kesel gua. Tek. Oh bunyi lagi nih. Kagak ini mah kagak. Bodoh amat. Ini mah gua akal-akalin nih tekek nih, biarin. Bodoh. Gua gedeg. Wah, tuh kan orang bunyi lagi. Lu sih. Eh, marah tekeknya. Dah, set gua ngeliat lu roma-romana, buset bibir lu merah amat. Cet, iya malam minggu. Lah, Boleh jadi, gua mah, boy gini-gini juga kelihatan masih perawan. Buset, lu lempengan jadi malam minggu bibir lu merah. Lah, liatin, empok-empok gua, abang-abang gua pada cakep-cakep. Masa gua jelek bener kayak lu demek. Lu bibir merah begitu, set, jadi kayak perek banget dah lu. Bu. Eh, jadi bukain. Lempengan kerjaan gua lu bukain. Buset, begitu doang marah. Lah gua makan dapat lu kan gua boleh berebut dah. Oh, berebut sama laki. Sama laler. Ya Allah, sialan banget emang laki. Eh, emang lu pikir gua dapetin lu kagak boleh berebut? Leh, mantep juga dong lu dapet gua berebut. Kemarin gua ke kondangan kampung sebelah. Terus? Gua disamperin sama nenek-nenek. Ah, No, di pojokan no, ada yang lagi gusrakan baik. Gua tanya, apaan mak? Oh no, au no, laki kali no. Gua lihat, gua longok, buset lu lagi ngorekin sampah. bujuk buset. Lah dapetin gua di tong sampah. Lalu mirip ke atas kagak, ke bawah kagak. Lu punya pikiran apa lu? Ah, gua mah dikasih duit 300 juga dapet ini pikiran. Ah, dah, kan begitu bohong ini malam minggu. Apa ya. nih? Kita kasih hiburan. Hiburan. Oh, Iya. apa nih? Gue pengen nyanyi ah. Oh nyanyi, emang bisa nyanyi lo? Ya bisa dong. Oh bisa. Coba Iya. gua dengerin, pengen tahu. Gua takut gua au. Ini ambil dulu. Oh lu mau ini? Anu. Ya, Bang, lu air mata cinta bisa kagak Maggie Jet? Ya, bisa kan? Ya, lah gendangin, Air mata cinta. Gue pengen nyanyi. Boleh, gua lihat. Ngibur Bisa lu. masyarakat di sini. Oh boleh, boleh. Ah. Bang, yuk. Langsung aja ya. Ilah, lagunya banyak banget. Lah gua minta mau nyanyi gua suruh ngibing. Lah ada lagi. Ya coba lagi. Lah nambah. Ada lagi coba. Ini. Oh kena. Ini. Buset. Lagu apa ini gua punya laki? Belekukan itu. Burulah nyanyi. Bang, gue pengen nyanyi dah. Iya. Orang gue minta nyanyi, gue suruh joget. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Nih. Lah si Indah jadi bener amat. Lah gua nyanyi dikasih air. Tadi lu minta minum. Udah, Ya udah gua jadi hilang haus gua. Boleh. Coba ulang, ulang. Le, ulang. Ulang. Belum konsen ini, belum konsen. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Buset, malas sama suara gue ya. Ya. Saya mah orang pantas nyanyi ya, Bu ya. Cocokin nada dulu, coba cocokin nada. Ah,